Ngoro nkuru y'umugambi CNDD-FDD ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Ni nyuma y'imisi ibiri gusa tuvuye mu matora meza cane yabaye kuri uwa gatanu ruheshi 2025. Mu nkundere rero dutange dugushimira Imana mushobora byose twaye ikibanza ca mbere, tuyiririmbira ngira ngo Ezekiel yorima kakarima kavuga ngo Imana dusengera akomeye nanyarutse. Imana ikabura guseruka, Imana yumva amasengesho, Imana dusengera akomeye, Imana dusengera akomeye, Imana ikabura guseruka, Imana yumva amasengesho, Imana dusengera akomeye. Imana rero dusengera akomeye nihabwe icubahiro mu bihe byose, amen. Dushimira abamenyeshamakuru mwashoboye kwitaba ubutumire bwacu muri iki gitondo. Turazi yuko mu mwanya hariho abandi babakeneye, nico gituma tuzakoresha umwanya munini. Hanyuma dushimire muri rusanga abagumyabanga umugambi wacu mwiza wa CNDD-FDD mu gihugu cyose cy'u Burundi, mu namashingiro zose, ubucimbiri bwose, imitumba, amazone, amakomine n'intara n'igihugu cyose, n'abari hanze y'u Burundi, ingene ubwa mbere bitwe mu myamamazo bitwara neza, ingene ari benshi kandi bazindutse gutora, n'ingene batoye mu kanyamuneza, mu mwidegemvyo kandi banezerewe. Niteka ntawe reka kubashimira. Ikiganiro rero si gutangaza amajwi. Hari ibibazo ngo twaduhamagaye abantu ngo dutangaze amajwi twarose, oya. Ico si mu gihugu cyose cy'u Burundi, mu mabiro y'itora yose arenga 14,000 twari dufiseyo abagumyabanga babiri babiri bahagarariye umugambi wacu kuraba yuko bigenda neza. Nico gituma za nkaratasi basinya ko bose twebwe twazi mu gihugu cyose ciza cy'u Burundi, za nkaratasi baduha dutahana z'amajwi yabonetse, abahinga bacu bariko baravyegeranya kimwe kimwe turaba, mugabo ibiharuro twege dukwiye kuri za nkaratasi twatahana turaduhagaze neza. Mikomera amashi abari ngaho. Twararavye mu ntara zose, mbere abanaliste b'iwacu bariko barabiraba, mbega ngaha aya majwi ko ari menshi tutahora tuyaronka. Hari ahantu hamwe hamwe usanga dufise amajwi menshi tutahora tuyaronka, tukabaza n'abanyagihugu, kuko natwe turafise inzego zibijejwe, tukabaza tuti tubarize kubera iki ubu batwumva. Nk'ikomine ya Mugamba mu Burundi ni komine twaba duhangayika tugaronka amajwi, muga ni komine tuhagaze neza cyane, bose batangaye kandi babaje bavuga bati nivyo turazi nyine mwatwitayeho mu bihe bigoye, natwe bagumye gushima. Urumva rero ni nahantu heshi naha mu gisagara ca Bujumbura turahazi, nahantu hari hagoye, mugabo nabo nyene ngira mwarabonye n'akarorero ko ikoraniro ngaha mu gisagara ca Bujumbura harerekanye yuko igisagara cahindutse. Bamwe bivugishije amajambo bavuga ngo none bajya abantu bose ngo kubera iki ngo bace bagenda ibihi kandi twabona bateye n'akamu twabateye kuri ETS nako nyene karumviswe mu gihugu. Turashima turavye bajya mubona batwara umugambwe mu ntara zose z'u Burundi, baratubwira amazone yose nyene yagiye arahiganwa, kandi igihe nagendera amazone bari babimbwiye bati wewe usiwe na wasiwasi, ati mu gihugu cose tuzokwereka yuko bipanze. Hariho naca amazone bavuga ati twe dufise 100%, abantu utari mu mugambwe ni naka nawe ni kubera yarafitanye ingorane n'umugumyabanga bafitongo ngira azokwikubita agashi. Ugasanga rero nk'izone ifise umuntu umwe atunga umugambi CNDD-FDD, ugasanga izone ifise babiri. Muhira je nagiye mw'izone iwacu, ndababaza none twaba turonka 80%, none jewe hari igicumuro nakoze ku buryo mutontera iteka tugatora twese umugambo muri CNDD-FDD? Barabikoze. Umutumba w'iwanje hariko abantu 4000 hafi 5000 hafi, bose batoye umugambi CNDD-FDD. Ko nababwiye, nimba papa yapfuye hari ikintu yabagiriye nabi, ndasavye ikigongwe, ndasavye ikigongwe. Baravyumva rero kandi baravyumvise. Ndababwira nti je nkiri umwana, burya tukiri abana twakuze tuza kurya imisigati mu murima y'abandi. Kera twimburiye mu kumoso, twimbura ibiyoba tukagumizayo gushika ngira ku mutasuro, ukagenda ugahitana ikibakure, ukajya ku urumva uri umwana, ukaja kwinyegeza mu ishamba ukarya. Ndavuga nti jewe sinshobora kumenya ibiyoba nagiye ndiba nkiri umwana canke imihwi, mugabe icyo nshobora gukora kugira nsabe ikigongwe, reka ndabubakira ishure. Ngira abajournaliste twari kumwe n'Abatanzania, ishuri natoriyeko ni ishuri nabubakiye. Mvuga nti nijye gusaba ikigongwe, ikindi nzokora mu gusaba ikigongwe, nzokubaka ibitaro, clinique nziza, mwivuzemwo musa neza, hama mumye muti ni wa muhungu wa naka. Urumva rero nkaho ubikoze uko ukaronka 100%, hari abaca bagomba kuvuga amajambo menshi. None uzovugira ku iradiyo? Mu mbabarire baje abanyamakuru, burya amaradiyo abanyagihugu bakiyumviriza barabihevye, bavuga bati uwudukeneye naza tubwire mu mwonga, naza tubwire. Ubu amaradiyo asigaye abo hanze muri diaspora nibo basigaye bumviriza iradiyo. Umuntu avuga ati naze ndamwibonere twicarane ku mukazi. Urumva utagiyeyo rero ntaguha. Ico rero kiri mu bintu vyakujije, vyadugije amajwi cane ku mugambi wacu mwiza. Indongozi zose, kuva mukuru nyene n'icuro mukuru w'igihugu, muramubona ku munsi mukuru wa komine yikoreye ibido y'urwagwa agemuriye abantu. Umukuru w'igihugu muramubona ari gutamba ingoma hariya ku Gishora. Umukuru w'igihugu yikoreye igitebo cuzuye ibiraya. Nivyo rero vyadugije amajwi cyane, kuko abandongozi n'abenegihugu barafatanye, baravukana. Ibyo rero nivyo ndavuze nti dukomeze hama twibandanirize. Rero sinavuga kuvuga amajambo menshi, ni ugushima muri rusange. Hanyuma ibindi bibazo nibaza ko mubaza ibijyanye n'amatora gusa. Munkeneye ku bindi bibazo muzosanga i Makamba. Murabizi yuko uwo munsi ni iby'amatora gusa. Ibibazo ndakunda kwishura ibibazo byinshi, mugabo uwo munsi nishura iby'amatora. Nihamba hariho kimwe, bibiri, bitatu. Kandi nagomba muri wa Tanzania, simvuga Igiswahili uwo munsi, nta Giswahili, nta Gifaransa cyo nakiyamirije. Abakameruni bari ngaha muraza kubaza ivyo navuze, mugabo Igifaransa navyiyamirije. Nababwiye yuko jewe sindi ambassadeur wa France mu Burundi, nta Gifaransa nzovuga, ni Kirundi gusa, ni Kirundi gusa. Mbwira Abarundi bo kuva hariya muri zone Masaka kwa SN Martino hariya gushika ikabonga, no kuva mu Rusigabangaje gushika mu Rukana mu Cibitoke, nibo bumva Ikirundi bose. Rero Igiswahili mumbabarire, n'Igifaransa mumbabarire. Icyongereza coco murazi yuko n'amazi n'umuriro kuri jewe, ntacyo njamwo. Rero nagomba ndabaha umwanya, mugabo nagomba nshimire Abarundi bose, nshimire n'abavuye hanze baje gukurikirana ibijyanye n'amatora. Twarabonye intumwa zo mu Busuwisi, twarabonye intumwa zo mu Burusiya, intumwa za Union Africaine, izo muri Grands Lacs, benshi bari ngaha. Amatora kuva saa 10, dusubire dushimira abagumyabanga, saa 9 y'ijoro bari ku mirongo, saa 2 40% bari bahejeje gutora. Iryo ni iteka, ni iby'iwabo, ni igihugu, ni iteka, sinzi ingene no bivuga, mugabo n'akanyamuneza. Je nashize ahantu baza nti kuminga abantu ntibariko baraza, ngo reka baraheze, ngo tugeze ku 70%, kubera byari byoroshye gutora kuri rimwe gushika kuri byari byoroshye. Kandi nibyo, mu maraporo dufise hariho amakomine twabonyemo imfagusa n'amajwi, sinzi ingene bayita, amabusitasiyo n'imfagusa, ayandi majwi bayita bwiki, ama nuls, eh? Abataco bashikirije. Nko muri komine Rutana turabona barenga 6000, muri komine Musongati 6000. Twariko rero turiga mbe ni kubera iki, mugabo usanga barakoze ibyo bateza gukora, baba baratoye, bakavuga ati mu rutonde rwose dufise rwaba rwa CNDD-FDD n'ubwo abandi, twebwe abandi tubemera, kubera usanga bo bamwe kumbure barokwagwasa ntawubizi, ugasanga bavuga bati ko atitoje ntidutora. Ivyo byose ni demokarasi, umwe wese arafise. Mugabo mu kugabura intebe bagabura abo bana bakuyemwo, twe biradufasha, baza kugabura, tugabura n'abandi, mugabo imfagusa zavuyemwo, imfagusa tuza kugabura biraduza. Nako ndaraba ko je nk'ubu Burunga, ama FD y'Iburunga ndayafise ko ni muhira, ndiko ndaraba turaniganira imbere kwe, muri 17 turaniganira uwanyuma, turakwegana, dukwegana n'uwanyuma. Uko ndabibona turaza gukwegana, kuko uwanyuma muramuniganira, babiri ba nyuma. Mu bisanzwe uko twapanze intonde mu muganga, twarapanze ku buryo tudakeneye ko abashinga amateka barenga 103, ntako butasi izoba, kuko turavye ugendeye amazone yose, ukaraba ngene umugambi uhagaze, ahari hajogeye cane, ngira mwarabonye komine Mutimbuzi umwanya twayimazemwo, komine Ntahangwa twinjiza abagumyabanga, komine Mugere kubera tuba tuzi ko hadagize, komine Gwibaga murazi hariya muri komine ya kera ya Nyabiraba umwanya twamaze, mwarabonye umwanya twamaze tugenda kwinjiza abagumyabanga bashasha muri komine Kiremba hariya muri Butanyerera kwa Gwasa muhira, inguvu zakoze gushika naho mu muryango iwiwe bavuga bati twege turabagumyabanga, turiziriye ivyo bintu vyo kurindira imyaka 50 ntitugumizamwo. Urumva bose baraza, hariho henshi twasize inguvu nyinshi kubera twabona abantu bakavyumva, mugabo twakeneye encadrement serré kugira ngo tuduze ibitigiri. Rero turiko turagira urutonde, twaratekanya tuti turashobora kubura umwe canke babiri, aho twavuga tushobora kubura nka babiri batatu hari nko mu gisagara ca Gitega, nino Gitega twavuga tuti umwe tuzomugwanira canke babiri, kubera na Gitega abafise amaposhe, hariho amaposhe tuba tuzi. Mugana we nyene tumushimire, yarakoze cyane ku buryo yabidugije ku rwego rwiza. Mugana nko mu gisagara twavuga tuti none abazodutwara nde? Mbega azodutwara uyuhe? Nimba Iprona izoshitsa abiri, izobatwara he nahe? Tukaba dutegekanye, tukavuga tuti Iprona intonde zayo amatete n'abatutsi, n'akarorero intonde za Iprona nyinshi za tête de liste abari abatutsi, tukaba dutegekanya tuti natwe aha ko bazodutwara umwe, duca dushyira uwa nyuma umututsi kugira umwe abise uwundi. Ni ibiharuro aha, ni ibiharuro. Urumva badashoboye kumutwara, twe tuba tumufise. Rero bamwe bahora bavuga ngo barindiye ngo abatutsi ni bake, twe twari twagize ibitigiri bikwiye, abamama bari hagati hafi 40%, 38, 39% y'amashinga b'iwacu. Urumva rero biko biraza, nico gituma twibaza yuko aya matora niyo ya mbere yateguwe neza, yateguwe neza neza nk'umugabo CNDD-FDD. N'umwambaro mwarabonye ko abantu bambaye, twarazanye hafi imyambaro imiliyoni 2.5, naho myinshi kiri muri stock, mugabo twabiteguye kare, nta bimwe byo kuvuga ngo corona yaje, ngo bimwe ntivyaje n'indege. Ah ah, n'ubu 2027 twatangira commande, amatora amwe aheze tegura yandi, kuko ni imyaka yose, hakuna kulala, ni imyaka yose. Rero ntawereka gushima. Hama nimba mufise ikibazo, kuko namwe muvuga na benshi, murashobora kuba muzi muri CNDD-FDD muvanye n'abakorona bidoga, ce mukavana na Gwasa ariko aridoga ko atagiye, ko atato, ko atamwemewe kwitoza, agaca yidogera kwa journaliste nk'uko umengo nimwe mwariko bimuha. Niyongorore, hariho abantu bidogera mu maradiyo nk'uko umenga iradiyo niyo kugira umukuru. Iradiyo ntigira umukuru umuntu, iradiyo igira reportage y'ibiri mu gihugu. Rero ndabaha umwanya kugira turondere duce dutuma umwe mu biwacu agende kumviriza indorerezi zavuye muri Union Africaine icyo zivuga hariya kuri club twari bice bibera. Imana ihezegere ubu n'abarundi, ihezegere abagumyabanga. Twarasabye tugitangura itariki 9 z'ukwezi kwa gatanu ko hotsinda CNDD-FDD, kandi Imana yabikoze. Je ndababwije ukuri, ico cyo cyaravuyemo gutsinda, cyara twatsinze. Je kumenya gusa. Ni ku bitigiri bingahe? Kubera siko tubijejwe, ni umugwi CENI niwe uza guteranya, hama uvuga uti burya rero vyameze neza, babagumya banga babibandanirije bapanga akarere. Imana ibahezagire. Murakoze cyane nyir'iteka bagumye banga. Murakoze cyane, birumvikana yuko mugerageje kurejima ibyo ashikirije kuko intsinzi ya Mose. None rero ndabona uyu yari yakirije mu bakozi ngaha. Ok, hano bafasha abo bonye ntibarenge bane. Ndazi ko baza kubaza bimwe, yavuze ko tuza kubaza ibijyanye n'amatora gusa, kandi bose abazi ikibazo kimwe kimwe gitomoye. Umwe yumvise mugenzi we yakibajije arafise uburenganzira bwo kwiyonjora ku murongo. Murakoze cyane, dukoreshe umwanya. Iryo tara rishyire hariya hirya, rishyire hajya kugira ngo ega naho rirabisha ino mbwa rije hajya ndabe hariya ububaza ndamubone. Ega mwari mwashize mu maso kugira sindamubone. Ikibazo ca mbere. Murakoze cyane. Nitwa Laurent Nkurunziza, nkorera ikinyamakuru Le Renouveau. Murahejeje kutuyagira mutubwira ko mu gihugu cose mu ma bureaux de vote mwari mufise igeretse umugambi warungitse, kandi ko n'impapuro zitanga icegeranyo c'uko ibiharuro vyifashe bazisinyeko. Twagomba tubabaze, amatora ya 2025 yaraye arangiye, mbe hari ibiharuro muba mumaze kuronka bibaha icizere yuko muzotahukana intsinzi mu mugambi CNDD-FDD? Murakoze. Ego, murakoze. Nanjye nitwa Joseph Mwendajambo, nkora kuri televiziyo y'igihugu. Umugabo CNDD-FDD. Indira vuga iki FND. Ego. Ego. Ubu ariko barahiganwa n'umugabo CNDD-FDD, hari abidoga bavuga ko amatora yabayemo utunenge twinshi, ugereranya n'uko byatumye batsindwa batwara ibiharuro bafise. N'utwo tunenge bashikirije, aho byagiye bishika ngo ntibikunde yuko abo barungitse babarabire kuvuga ama mandataires ko binjira ngo bakurikirane neza ico gikorwa bimwe cyo kutagenda. Hari abakiga bavuga ko imbonerakure zari zereka abantu mu mabiro zisabwe batora gutya. Mbega mwebwe umunyamabanga mukuru w'umugambi CNDD-FDD muvuga ko iki? Murakoze. Jewe nitwa Nkurunziza Tiberize, nkorera ikimenyeshamakuru Shikiriza. Mfise utubazo tubiri. Ica mbere, nk'uko mwabivuze mu ntangamarara, mwari mu ma bureaux de vote mu gihugu cose. Nk'uko tumaze kuvyumva, abarongoye iyindi migambwe mwahiganwe baragize ico bavuga ku bijanye n'amatora, ndetse barashikiriza utunenge twaranze ayo matora. Mwebwe nk'abari mu gihugu cose, amatora mwayabonye gute? Ni utuhe tunenge mwabonye? Ko hari abavuga yuko bagiye kubishikiriza CENI kugira ngo ibarenganure, mwebwe namwe hagiye gukurikira iki kuri utwo tunenge muba mwarabonye? Icya kabiri, nunganira mugenzi wanje ahejeje kubaza. Nk'uko mwabivuze, mwari mu gihugu cose, hanyuma ku matangazo amaze gushikirizwa n'ababwiriza, itangazo ryashikirijwe ejo haheze n'umugambwe Uprona, ndetse n'iryashikirijwe n'umugambwe CNL, baravuga yuko mu mugambwe wanyu hariho abatitwaye neza, bakavuga yuko hari abo bagiye baraka amakarata baja kubatorera. Mwebwe nk'ababarongoye mushikiriza iki? Hagiye gukurikira iki? Murakoze. Mbere y'umukuru w'igihugu yaranamwunganiye, mwoshikiriza Abarundi isiguro itomeye ibyo mwari mushatse gushikiriza. Murakoze. Murakoze cyane. Jewe nitwa Aimé Thierry Nahazwe, nkaba nkorera. Ikimenyesha makuru Intumwa guca ku mbuga ngurukanabumenyi. Nanditse ikibazo kimwe gusa. Njye n'iteka umunyamabanga mukuru w'umugambi CNDD-FDD, mbega hamwe vyoshika mugasanga mwaratsinzwe mwano matora, mwokwemera gushiraho intahe ishize? Mbega muvyifatamwo gute? Murakoze. Murakoze. Je nitwa Alain Elvis Habonimana, nkorera radiyo Isoko FM. Isoko. Isoko FM. Mfise akabazo kamwe nanje. Mwashikirije ivyo mushima ukungene amatora yagenze, amatora aherutse kuba kuri wa kane. Mbega mubona amatora yo muri uno mwaka hari ico yarasumbije ayabaye muri kahise gaheze? Mbega hoho mugerageje kuraba, mwibaza yuko impamvu yatumye ayo matora agenda neza gusumba iyo bari yahe? Murakoze. Murakoze cyane. Dushime ko hari ibibazo bisa. Dusabe iyi projecteur muyitinde. Murakoze cyane. Inyuma y'ibi bibazo nyakwisha umunyamabanga mukuru, tuba dusozereye, ica dusenga. Murakoze. Murakoze, ibibazo byiza. Reka ntangurire kuri Rema FM. Intumwa ngo mutsinzwe byogenda gute? Naracishuye hari isampeke ku biro vy'itora, navuze nti ni kujya k'umupira w'amaguru, mugenda gukina, hariho benshi ngaha ndabona bafise imigwi. Uko bigenda kose, utsinzwe uca ubwira uwatsinze ukamufelicita, ngira muramubona ko baca baramukanya. Ibi turiko turajana ibi vya politiki nk'umupira, ibi bintu bisanzwe, kuko ubuza wese aza yunga atangurira aho ugejeje, kuko n'igihugu kibandanya. Rero twebwe vyo twarabyiteguriye, mugabo cagihe nari makama nari nakivuze barikimbajije, nari navuze nti ivyo mbona ntigombaze n'abandi bo mu yindi migambwe n'abigenga, ubu CNDD-FDD ntiyagitsindwa, ubu ntiyaragera, murarindira. Basha mugobe mubaze, oya, genda mubaze umuntu wese afise umugambwe, muhere kuri Prona, CNL, RPB, sinzi ko zibaho, FPI, NDA, sinzi, hari imigambo myinshi ntabazi niyikorera. Mubabaze muti CNDD-FDD yotsindwa ubu muri 2025, 2027 na 2030, kubera bamwe baza bakiriho kwisi, na 2030, murabe. Ngira murabonye nuko benshi bakunze kwitwaza ngo igitoro ni gike, ngo CNDD-FDD zitsindwa. Umunyagihugu uriko uramubwira ko hirya y'ejo imodoka baziturira mw'ibarabara ngaho, bakamuturira ijipe yiwe ya Prado, ubu niho yoca apinga kubera igitoro kibuze, kubera ari gike. Rega benshi barazi, hari igihe bibaza ngo abantu ngo baracari bwabo babi bwumye bahuhisha umuyaga. Abarundi barakaze gose, bari kuri niveau yo hejuru mu kwiyumvira no mu kubona igihugu nyene kizunguruka. Ariko ingorane ziri mu Burundi ntiziri mu Burundi gusa. Genda umaze mu za Ukraine, ingorane ziri, genda mubaze hirya no hino kw'isi. Umva rero, Abarundi bari ku rwego rwo hejuru. Witwaje ingorane, hariho bandi. Kandi ikindi kintu naco, hariho abantu bazi ko bazosaba amajwi mu kwitwara muri RFI, ni radiyo y'Abafaransa, mumbabarire barimo, akitwara ku radiyo hanze ngo urabona ngo imbonerakure ndazo gishikako, ngo imbonerakure si abana banyu, ni abana b'abadimudimu, ntibavuga ku Barundi, si abana b'iwacu. Ukaza kwitwara i Buraya kuri RFI, Isoko. Amatora y'umwaka yarasumbije, hari akantu kongeyeko. Ubwa mbere intara zabaye nkeya n'amakomine yari yagabanutse. Ndazi muri Buhumuza no muri Bujumbura bariko barabwira komine province Bururi ati murazi yuko komine Kayogoro cyangwa komine Giharo ya kera ko zitora neza, ntimuze kutwononera amajwi. Na karorero, muramenya ko turi hamwe, tugiye mu ntara imwe, tuzobana, tuzokurana. Bose baciye bavuga bati reka tuje hamwe, duteze imbere igihugu, duteze imbere intara. Bose urumva bari hamwe. Mugakari bari batandukanye, bakavuga ngo iyi ni intara ya Bururi, ubu intara ya Bururi ntibaho. Rero n'Abanyabururi baca bavuga bati ko tugiye mu ntara nshasha. Reka twerekane natwe ko dupanze, turi bamwe, tuvukana, twigire muri CNDD-FDD, tuce dupange akarere kugira ngo ejo mu guteza imbere intara tuzobe turi hamwe, tuvuga rumwe. Ntibavuge ngo kandi mwebwe Abanyabururi ba kera. Oya, twe turi Abanyaburunga. Rero ubu ico naco carahinduye ibintu byinshi, kubera nka Bujumbura wasanga bavuga bati: "None muri mairie ntimuzokonone Musigati." Muri mairie bace bikubita agace gace bati: "Ntitwonone." Hama ikindi, twe ubu ndabivuga kubera twarahejeje, abagumya banga bose ba ruguru twabwiye ati: "Guma mu gisagara tugifate." Abagumya banga bose ba ruguru, abatagisi vélo, abatagisi moto, abayaya, ababoyi, abaropozi, abikoreye imizigo bose twabwiye ati: "Guma mu gisagara tugifate." Muzora kutagifata, sindarindiye amajwi. Bajya bose bava Igitega, bava mu Kayanza, bava mu ntara zose, bavuze ati: "Gumayo." Erega hariyo abantu bitwaza ngo umugabo CNDD-FDD ngo mu gisagara ngo ntuhakontorora. Hariho n'umuntu yigeze kumbwira ngo abanyagisagara ngo naba westerne, ngo westerne ngo n'abanyaburaya, ngo ruguru ngo muri abatanzania. Mu diplomate, ah, sawa, reka tuhakorere rero hose. Rero muri Tanzania nimba ari byo nivyo muramubwira, nuko mutamutse mwari kumubwira muti: "Burya rero hose ni muri Tanzania, byarahindutse." Erega iyo erega nuko nabivuze mu kigamba, erega muraza gusiguza aba SN musohotse. Erega hari ico bavuga. Ntibabonye 2015? 2015 akajagari kahereye mu gisagara gusa. Kubera iki? Ntiyumva ko bari bavuze ko kari Buraya, bari bavuze ko ari Buraya mu gisagara ca Bujumbura. Mbere bavuze mu Tanzania, bavuze Tanzania. Oya, muraraba les politike zo kw'isi, muraraba ngene politike zo kw'isi zimeze, muca mumenye bavuze Tanzania bavuze iki, bavuze Buraya bavuze iki, niho muzobimenya. Ubu hose arapanze. Rero urumva rero amatora ubu twayapanze neza gose. Urumva twazemo n'ibiharuro byo gupanga ati iki niki. Twe twavuze tuti twopunguza abashinga amateka 20 mu nama nshinga amateka, mbe twokunka amafaranga angahe ku myaka 5? Ivyo turabiharura. Eme je ndababwije ukuri, batagize cooptation, muce mumbwira umukuru w'inama nshinga amateka azojaho, tuca tumubwira tuti: "Amahera ashira ngaho, subiza muri leta." Hariho 20 muri budget twavose y'abashinga amateka 20. Tutagize cooptation, subiza muri leta, azokora ibindi. Ibintu vyo gukora biriho byose, kubana amatumizi birabaho, bivana n'ibihe umuntu aba arimo. Tugiye mu iterambere, akantu kose k'iterambere tugabanya amahera agenda uko nyene, tukazana mu iterambere. Nahereye inyuma ati: "Wewe usigura ingene wavuze ko hakeneye umugambi umwe ukomeye." Mbese navuze, sinari nabisiguye? Burya natanze isiguro, burya munsi navuze nti kugira igihugu gitere imbere, ntibabahende ngumye banga. Je maze kuja mu bihugu 63. Ngira Ezekiel nawe nyene naho yabaye umushikiranganji ndamusumbya. Ezekiel, wenda gusumbya ibihugu maze kujamwo, warabaye umushikiranganji w'imigenderanire, mugabo jewe n'ahatagira imigenderanire ndajayo. Hariho ibihugu maze kujamwo, hariho nk'umuntu yanteye inkuru ati: "Mbega ko Burundi mudashyigikiye Ukraine?" Uko nyene yari umu Ukrainien, ati: "Ko twumva ari agacereye mu Burundi?" Kirabwira: "None mwe muratutse, Ukraine irazi Burundi?" Nca ndamuha akarorero, ntihariho axe y'ibihugu bavuze Uburundi baca bavuga ngo ni Brunei. Hariho ibihugu uvuze Burundi bavuga ngo Brunei, batazi Uburundi. Nca ndamuha akarorero nti va hariya nyene Lettonie, Lituanie, Estonie, uce muri hajya nyene, uce ugenda muri Moldavi, ujabuke Uzbekistan, ubudugu bupanze hariya, umurongo wose umengo tutarimwo. Naho ugenda uko bazi Uburundi burihe, baca bakubwira ngo Brunei. Nabahaye ama axe y'ibihugu. Urumva rero je twaraganiye n'abantu bose, ntibazohendane. Ibihugu nta migabo myinshi ega bayizanye kugira tujyane. Ega imigabo myinshi bayizanye kugira tujyane, ntituzobahamvye mw'iterambere. Nta mu premier ministre n'umukuru w'igihugu umwe yavuga ngo uzokubaka mene. Ntavyo mwibuka mwebwe, niko muvutse vuba, benshi n'ibiswi by'inkona ngaho. Mu minsi yahera muri iki gihugu cy'u Burundi, iki ca Ntare Rushatsi na Ndayishimiye, hariho umu premier ministre yavuze ati: "President abumba mena." Sinzi ko ambasaderi akimwibuka, ambasaderi Tiriki. Hariho umuminisitiri wa mbere mu gihugu cy'u Burundi. Yavuze ati perezida azokora nanjye ndabimenye. Aramuzi ntuzeye mama Ines. Wibaza yuko bajya babazanye iki? Bavuga ati Uburundi tubushiremwo umujyano. Ega hariho ndagomba ndababwire, murambabarira mugabo. Twe turabaza mbe bariko baravuga iki? Mwari muzi ko hariho abantu bigishije n'ubwoko mu gihugu cy'u Burundi. Hariho abantu bahanywe mu matora vote sanction kubera bigishije ubwoko, aho bati ivyo bintu twigisha barabihirenganya. None ntibaje kubabwira abantu amadelegation ntiyaje kuba SP aterega bana ko ariko arigisha ubwoko, ati natwe twabarahiye ubu tuya tubahana. Hariho abantu bazohanwa muri aya matora bahanywe kubera ivyo bigishije. Abantu bakavuga ati adusubiza inyuma nkande, ntidukuze, ntitubone iyo tuko turaja. None singaba aba SP abantu bara delegation zikaza ati burya rero banaka ko atubwira ibi nibi nibi. Jinda ahantu henshi bigishije ubwoko kandi barahanywe bimwe mvako. Muragenda mutohoze nuko mwe ba journaliste muzorondere mu ma medium mukorera abanaliste n'abajejwe iperereza renseignement, ukinjira mu nyagihugu mukaganira mwicaye ku mukazi uti mwebwe ko mwatwe CNDD-FDD kare mwarabaporona byagenze gute, mukicara wumvize katakubwiza ukuri. Hari ibintu byinshi byigishijwe ubu mugatubireka gusa mugabantu bacavuga bati twarabivuyemo ivyo, ubwo ntiwihenze. Rero umugambo ukomeye ni kimwe mu biteza imbere igihugu, abantu bakagira imbono. Nk'ubu turafise imbona kazoza, twe niyo twigishije ahanini iyo tugiye ko tuya tugenda dufise inguvu. Ngira mwumvise bijya kubera navuze umugambo umwe, abandi bose nibagombe babeho. Iyi migambo mu Burundi ndazi ko yagwiriye 93, ega 93 imigambwe ugize umugambo baca guha Pajero. Hari imodoka yitwa Pajero, hari abantu benshi batari bwakweza imyaka, hari imodoka zitwa Pajero, umugambo wose wararonka zatangwa na leta. Rero aho n'imigambwe y'umuryango, kuko umuryango muri abana batatu na papa na mama murakwirwa mu Pajero, hacaguye imigambo isha 46 niho byishiye byapfuye. None mu Burundi hari ibyiyumviro 46 bidasa byotuma imigambo iba 46 mugakarako. Hanyuma rero leta iciye irabira hirya ati umugambo wose nutungwe n'abanywanyi, abanyene mwambaye neza, abanywanyi ba CNDD-FDD si sawa. None kajayo kajayo kajayo, umugambo wose utungwe n'abanywanyi bawe. Ubu rero nta mugambo azofuta, mugabo ugomba azokwifuta. None ufise ubusa. Hariho umuntu naganiriye nawe namaza, none wewe kuri umugoni n'abanga tubona washiririye uri mu observateur wundi mugambwe, aca mbwira ngo je bampaye amahera ngo kandi ngo ndabashirira ngo muga nta twi ndabaha ngo muga ndabaserukira. None je murantuza, none ibice bigenda gute? Ega nka mu Burundi ari ibintu byinshi bigoye kugusigura. Ati jewe ico ntatanga ni ijwi, mugabo kubaserukira ndabaserukira. Kandi uwo mutumba yariko warose 99.9, habuze umuntu umwe ni watatuye umugabo CNDD-FDD ku mutumba. Mugena yavuze ati si jewe, ati jewe natoye neza. Kandi urumva rero hajya nababwira ni umugambo umwe, ngira murabona iyo nyine gitekanye, sinzi ko mubibona, ngira nuko muri Bujumbura gusa. Burya mu gihugu cyose bajya niyo badode, igihugu cyose nagacerere. Kubera iki? Umugambo urakomeye, umugambo ukomeye utuma igihugu itekana, igihugu itekana naco gice gitera imbere. None umugambo udakomeye, uranga ubu amazone yose ni 100%, hari amazone menshi imitumba yoyo nzoyiharura mu minsi iza tubabwira ifise 100%. None woco uri nkozi y'ikiboro nkaho uca, reka ndakubaza ko bamwe bagenda baranyegeza abandi. Erega inkozi z'ikibi zica mu bantu babagwanya leta ngo nyegeza. None bose bavuga rumwe, inkozi y'ikibi cyane. Erega bajya bose mumva batababiza hanze ngo mu Burundi ngo ngira ngo hariho intwaro y'intuze y'umukazo, nuko batuma n'inkozi z'ikibi inyabune ikabakorerako bigahera. Hajya nico gituma mumva baguma bavuga. Urumva rero umugambo ukomeye, igihugu cyo gitekana, gitekaye gitera imbere. Uraza Tanzania Prosper twara Buha FM. Uyo akorera Deutsche Welle na Channel 1, uyo wa mumama wa TBC 1, televiziyo Tanzania, ari ngaha. Hari umumama yari ngaha. ITV iri ngaha, East Africa TV bari ngaha umengo, n'abandi bose bari ngaha. Tanzania ni igihugu gitekanye kuva 60 cikukira. Ubu batanguye ibarabara ry'ibirometero 1000, bavuga ati tangura ugomba kudufasha dusanga mu nzira, kubera n'amahoro y'imwaka muremure, inyungu ikiboneka mu bikorwa biskwirikira. None twe ntwara utekanye, ikibuga nticyaheze Bujumbura, ntwari itariki imwe yuko indwi nimuzokorera kuri stade Intwari, ikirimba cy'umukuru w'igihugu ntibonye ko cyaheze, ingoro y'amanama hajya mu Irohero. Iki genda mu bihugu byose hose niko turubaka amahoro. Kera warabona umuntu yubaka niveau 10 na 10 yaja hejuru, kubera bazi ko bice bisambuka ntiyubaka igihugu itekanye, abantu ihera zipo. Mugabo akavuga ati genda yashira mu igunira, kubera kayabamona baca banyica. Mugabo ubu bose bariko baraduza ibintu kubera iki? Amahoro. Igihugu itekanye iratera imbere. Ntayo nje nagombye kuvuga rero, uragira analyse none we ntubizi. None mvuze ikigamba we ntiwoca udevelopa, sivyo mujejwe. Shikiriza efe, shikiriza journal utunenge amatora mwabonye gute yagenze neza. Utunenge ntitubura. None mu biro vy'amatora 14,000 hobura n'akantu na kamwe. None turi bo mu paradizo, bavuga ko ari hagati hafi y'ijuru. None tuba turi mu paradizo canke turi mu ijuru? Niho ngira ngo atamakosa usura gukora uri hariya, mugabo ukiri ngaha kw'isi none ubu tuba twaramaze kugenda, ahubwo nukora ko duhema ahantu hari abantu. None reka ndakwereke, sinibuka mu Burunga ko niyo na je niyo mvuga Imata ni Matana, sinzi ahantu bari bafise amahera umengo ni sinzi ko ari muri Musongati, komine Musongati. Hariho umuntu yakubwiye ati wewe genda uheje gutora uce ufotora bilete de vote, uhejeje use gutora 5000. None ntitubafise. Umuntu akavuga ati agafotora ikeje gutora ngo bamwemere 500, azanye kabereka ifoto cukwa 5000. None ko situnenge gufotora gutora ni mwibanga. None we wafotoye gute? Ntiwumva ko hariho abantu bakora amakosa? Nk'uyu bamusize mu kanekeza ngo bafunze abanyapolitiki. Erega kirazira gufotora. Erega tuba tugomba yuko umuntu, erega n'umuntu none nk'ubu twese ndivye twatsinze, twarose amajwi dufate mbo birabona ko dusa 90 ntaco. Birashoboka, reka turindire ibiharuro. None wibaza ko dukeneye kumenya 90 ni bande bayadukwirije, mbega 10 ni bande? Ntabyo dukeneye. None wowe gufotoza kugira uje kuvuga ngo ni jewe, ntibikenewe. Umuntu n'utunenge. N'utunenge. Urumva rero utunenge ntitwobura. Mugasi utunenge tuvuga tuti tunahatarisha uchaguzi wote, usanga ari akantu kamwe. Jena nimbuza kuma amahera barayafise abantu kweli, niko avuga ngo ubuzima burazimvye, baronka amahera gutanga gute? Kandi ikindi tushimira abarundi utunenge, ikintu ciza. Hariho nk'umuntu yavuga ati ko twebwe umugambi w'iwacu utitoje mu nama ya komine, reka amajwi ndayahe banaka mu nama ya komine. Ndafise nk'ibiharuro nkatwe muri komine Makamba, je mvuka muri komine Makamba, Kefa wo muri beraje umugambi we witwa ngwiki ubu yagiye muri Burundi bwa bose, nka Kefa avuka muri komine Makamba muri zone Canda nyavukamo, je mvuka muri Sameke. Batoye bacavuga bati mu nama ya komine kubera ntibakwije amakondisho ntibamutoye, ntibatoye, urumva ntiyarimo. Mugabo mu nama mu bacinga amateka Acaronka 385 mw'izone ya Canda. Mugabo imbere ntiyayarose kubera ntiyitoje, bacavuga ati aya rero tuca tuyaha CNDD-FDD, mugabo mu makenguza amateka, mu mashinga amateka haraho nawe yoshikirwa. Sinzi n'urutonde rwabo, umukuru wa sinzi kari Kefa nyene mu ntara ya Burunga, sinzi kari we, sinzi uwo bashizeyo. Urumva hakabaho n'umuryango basi wiwe, ugaca uvuga uti mugabo twebwe mu nama ya komine zoserwa n'abajya bajya kumyanywa turavukana nabo bose ivy'imigambwe n'ibindi. Urumva barageze ku rwego rwo hejuru. Dufate nko muri Bururi, komine Bururi, umugambwe Iprona ntiwaroze ingene ugira urutonde rwo mu makomine muri Bururi. Hariya muri pesi wabo ntibashoboye kugira urutonde, muge mu bashinga amateka baragize. Urumva twaje tubabwira ati basi twe muraduha inama ya komine, uca usanga inama ya komine sindaraba amajwi turashobora kuronka 25 SP si mu cyugararo muri komine Bururi 24, basi 25. Kubera iki? Nabo baca baduha, baca bavuga ati ko byasi reka tube turabaha twakopeshe 2025, tuzokwisubiza muri 2030. Erega woroha mu mutima, uroroha, kandi ca twubaka rukirisu kuko baba baduterereye, tukavuga tuti mwebwe muri bene wacu. Ibyiza cyane. Mugabo rero arinze abura hamwe, hari igihe acagira ko nibikurikira ati reka nagare baraje bajevya biwanje. Hanyuma Iprona CNL abatorera abandi, none abatorera abandi nije ndabijejwe? None umuntu nimba harimo gutoreranira ivyo birandaba. Mugabo ico navuze nti uwo bafashe ku nguvu ngo zana gutorere nagende, kuko muri bureau de vote abantu bose barazinanye, sinzi nko mu gisagara gusa, mugabo ruguru bureau de vote mwese muba muzinanye. Rero muri bureau de vote nihagira uvuga ati muhungu wa Ndabacekure, ngo ndamuvuga ko n'umubibi w'iwacu, umuhungu wa yanyatse ikarata antorera ku nguvu, umuntu individu amwandika izina, kuko barazinanye muri bureau de vote, kiretse mu gisagara, kubera mu gisagara hari abiyandikishije bamwe ari abatagisi moto bagomba bagira mobilité, abandi batagira na résidence nyene izwi n'amategeko, kuko rero barara nk'abanyezamu birarira ku mpome z'inzu. Urumva nk'uyo ntushobora kumumenya, muhurira muri bureau de vote. Mugarugura iwacu hariya ku Gasago turazinanye twese. Ntihagira uvuga ati umuhungu wa naka niwe yambwiye iki niki niki, niwe yanyatse ikaratasi arantorera, cejo kuraba ko natwe turazinanye ku mutumba, kuko jewe muri bureau de vote ya kabiri abatoreyeyo ndabazi. Bisampeke madamu yatoye kuri bureau numéro bino 4, abatoye muri bureau 4 turazinanye twese, kandi baravuga ati madamu Suwino ni umukazana avuka isiza imakamba, n'abanyagihugu barabizi kariyo namukuye akuna kurara. Rero ntibaze baravuga nk'uko umengo ni ibintu bigoye guharura, umengo ni ibintu binini. Si binini, oya. Genda ku gatumba muvuge turabe na wewe aho uvuga yavuge ibiro n'inimero z'ibiro vy'itora nimba ariho wari, kubera ntugire ngo urundi bunini. Twebwe kubwiye tuba dufise hafi aba mandataires 30,000 n'aba centre de vote benshi. Umwanya murumva rero ni iteka. Rero abo bavuga ati abatoreye abandi, ico sitakijako. Umwe wese navugwa mutoreye kuko barazinanye kuri bureau de vote. Hanyuma Radio Televiziyo y'u Burundi, abidoga utunenge, observateur batinjira, imbonera kure, observateur nabaki aba mandataires na aba mandataires inderezi. None umugabo wose ntiwabitanze, ninde yababujije? Erega nabo barazinanye. None inderezi ziva sizijya sibo saba hajya nyene, niba rero kuza baravuga amajambo yagira muri CENI kwitwara, bavuge bati kuri biro ibi niho unaka bamubujije. Je narumvise abantu ngo bagenda n'amabisi ruguru bari ino nyamba bagiye kugira kuri observation ruguru, sije ntavyo nzi. Naravyumvise ivyo navuga ati none ko tubona amabisi aje baje gute? Hariho n'abasaba ngo babashireho ngo ba observateur ku munsi w'amatora. None ibintu vyanditse, sinzi, je sinigeze nja mu nama yo gutegura amatora hagiye SN Muhigwa. SN Muhigwa ntibababwiye ibiringo n'ingene abantu bapanga. Erega wiyadukije utagira badge, ni badge accréditation. None ukiyadukiza umuntu inkozi z'ikibi nawe. Erega hariho umwe wese, twese twaratanze, baratubemerera yuko baba indorerezi, imuriki, wavuze ngo iki, imuriki, inderezi, kurereka. Urumva rero jewe ivyo by'ubuntu bavuga, tanga urubeyo, hanyuma je ndazi uzanye umuntu w'indorezi yiwawe ahantu nta numwe yomwankira, ko barundi turapanzu kandi turamaze gukura mu mutwe, turamaze gutera intambwe. Imbonerakure, ibi bintu vy'imbonerakure ntibashobora no kuzabivuga hehe. Imbonerakure zarigishijwe ubu n'agaciro mu gihugu. Ahubwo nibaza ni armée de réserve tubapange na ubu ariko nibaza imbonerakure zo kwankira muri kadiri kari muvukana. Hari imbonerakure yo kwankira nyina bo kaja gukatora. Ega burya bose turavukana nawe y'imigambi. Ega mu bihano bariko bararonka nivyo nyene vyo kwigira nk'abantu batari kumwe n'abene gihugu. Ivyo ni ibihano bariko bararonka. Wewe urigira umuntu umengo uri mu kirere. Ija kuri tere urabe yuko abantu batavukana. Apana kuzura avuga ngo mbonera kure nkuko umengo ni umuntu avuye muri Shiri aje mu Burundi. Sawa, sinibavukana. Mugabo wewe nawe wigize umuntu w'ibujumbura, sinzi ko nabivuze neza, wigize umuntu w'ibujumbura. Mu kurangiza, ibiharuro mfata kibanza muzotsinda. Oya, basha jewe namwebwe namwiza murabaza abantu. Gena maze yiprona uzotsinda. Basha niyavuga ati yego. Je ndo shamenye ko ari aha mu Burundi hari abaswaganye. Genda mubaze abantu bitoje ati uzotsinda mu gihugu kubera imigambi itsinda mu gihugu. Muga twitwa avuga tuzotsinda kuko na FD dufise turabifise twebwe. Ijya F bahije guharura barabizanye twe baraduha. Kwanza muzobaze umwe wese natangure imbere yuko avuga amajambo atangwaza na FD y'igihugu cyose. Hama nihagira yavuga ati ndafise ingorane twicare zana FD yiwawe tureko wasinye ko naje ko ki wasinye ariyo nasinye. Hama tubandanye. None aho ntibiba bitunganye. Genda mu biro byose hariho ubwo wita ni FD mwengo. Uburufise ugenda urutwaye ku mugoroba kugira seni ntizohave itwiba. Ajya seni nawe nyene kuraba. Uvuga uti mpa kopi niyo byacangana jewe nzoburanisha ka. Bose rero umwe wese gena mu mubwire yegeranye jewe n'ubu no bituma abantu basha byora bishitse umunsi FD zose muke muzana je nkubita abatekinisiye biwanje ngaha. Umwe acavuga ibiro de vote kane yo sampeke y'ibikingi y'imuhama yo hose ngijya FD ya raba wewe watwayisinye zirasi niko ntabwo kwigira ngo ukumengo ni intuze reka kwitwara ku radio zana FD turabiko zisa aha ariho hose zana turabiko bisa hanyuma dusanze bidasa tuvuze uti ninda fise fake kuko umuntu yohava yibaza ko azoyikora mu buyenzi. Zana turabe fake twese tuzizane. Nico gituma rero nk'ibi twebwe FD dufise bihagaze neza, reka turindire seni. Mugabo je ndazi yuko mugiye mukabaza abandi wapi ntiyo kubira ko azotsinda, yo kubira ati nzoronka amajwi mugasi nzotsinda. Kandi amajwi naho uronka rimwe kwijana abakwiye burya bivana n'imigambi n'imigabo n'ingene abanyagihugu baguhaye. Urose nari dushima kuko ni kungana. Twe turose menshi dushimira Imana twayihaye ikibanza ca mbere ikivuga iti je sinzoba uwa nyuma. Nta kantu kavuga ngo sinzo. Sinzokugira, cyangwa sinzi akantu Imana ikunda kuvuga ngo unyemeye sinzokugira umuntu, sinzokugira ubu kajayo. Imana irapanga, ko nayo nyene nigomba gukorera aho abantu badapanze, ikorana n'abari ku rwego rwo hejuru. Dushime rero, twakengurukire, mugende muri Union Africaine. Na ibindi bibazo ndazi ko mubifise, muzonzo bapangira Doriana, azobapangira nidagadure. Mukunda kuza murafata amajambo navuze kamwe mugakuramwo. Je naho mugenda kunyitwarira hose, nzogenda bisigura ivyo mvuga. Nta bibi mvuga, muga ndavugisha ukuri, kandi ubwenge bwaragarutse, naho nari bwari bwacomotse. Twavanye itariki 3 z'ukwa mbere, itariki 21, 22, bice biracangana. Mu nyuma ndavuga nti abona abari bangwaje, navuga nti muncungerere ntibaformate, ni kubera ibintu byanje bava babicanganya mu mutwe. Urumva bagoma bavuga ngo aha turi nihe, mwabonye ko ntagira ubwenge. Njanabwira madamu nti uracunga ntibabe bamformata, aba niyo abantu bava baformata bankuri mu ivyiyumviro byanje. Mugabo rero ubu byaragarutse, ndumva ko bihagaze neza. Imana niyo nkuru. Reka rero dushimire aba bavuye ruguru, aba SP mwazindutse, kandi basamoya bari bashitse, twagejeje inama bwa mbere. Dushimire mwebwe bagumye baga mu gisagara mwashoboye kuza ngaha kudushigikira. Dushimire aba SN, aba SN bakorotse bava Igitega. Muzobaze n'imigambwe, mwe muri abanyapolitike, murazokibaza umunsi umwe, mwe muri abanyapolitike, ibiro bikuru byanyu birihe? Twumve ko biri Igitega, niho tutumye ko abanyapolitike. Utaraje Igitega ntumunyapolitike, uteranye indome mu gisagara. Ako muzokambarize ndakabatumye, uzovuga uti none mbega ko umugwa mukuru wa politike ari Igitega, ko muri Bujumbura mu mahera. Nako muzokambarize. Twebwe aba bavuye Igitega bariko barateranya n'ubundi baraheze, nico gituma mubona nta biti twavuze. Mbwa kandi tunabikeneye twebwe, ivy'iwacu turabizi. Abaje nama ba commune aho dufise 25, 23, 24, nta 20 dufise mugabo. Oya nta 20 naho jewe ndiko ndaraba. Oya mugabo nka commune Makamba sindaraba iwacu muhira, muga nta 20 dufise, nka 22 canke 23 tuzoraba. Ega bimeze neza kuko uravuga mbe dusangira nande, tukamuraba uremera afise tutoya. Wewe naho wogira twoguhumwe canke babiri, mugabo nta batatu, nta n'umwe ashobora kuronka batatu na hamwe. Nibi rero hama ibindi bikenewe muzohore mubaza ujya mugumya banga ho hagati muhigwa niwe atwara umugwi w'amatora mugambwe, icyo mukeneye muraza kumukibaza. Hanyuma hari abidoza bavuga ngo ntibarose uburenganzira bumwe ku maradiyo. Reka ndakibishure, jewe amaradiyo yarantelefone ngo duhe ikiganiro, nababwiye nti jewe sinkora kw'iradiyo, jewe nkorera abanyagihugu. None icyo kibanza nari kuvugiramwo ntibaba barakivugiramwo, je ko nako navuze ko ntavuga kw'iradiyo. Je mwarigeze mumva nta kiganiro kw'iradiyo c'amatora? None ntibaba baragifata bakavugira aho kwa CNDD-FDD kuvugira? Je narabarahiye, navuze nti jewe simvugira kw'iradiyo, jewe ndagenda mu gasoko, ndinjira ku musozi hejuru, ndaduga mu nzu y'ivyatsi, turinjira, twe dukorera mu banyagihugu, ntitukorera kw'iradiyo. Ntihagire umuntu avuga ngo twaramubarenganije. Mugabo bijya bintu byo kwiyamamaza, twe twiyamamaje ku mitumba yose 3044, 3044 twiyamamaje mazone yose 453, twiyamamaje makomine yose 42, twiyamamaje mu bihugu byose biri ku isi. Mu Buhindi dufite 100%, muri Zambia hariho n'indi migambo yose yararose umwe, na Mukombozi ngo yararose kubera atama umuziki yabaramuhaye ko hose naravye Kigoma baratoye asa n'uwigenga baramuha rimwe mugabo rimwe. Kandi ho n'abose bateri bariyo South Africa nabibonye byashitse navyo nyene bose twe nta namwe tutakoreye, kuko turafise abaserukizi b'umugambwe mu bihugu byose biri mu Burundi. Ahari umurundi umwe duca dushira yonyene ni watwari n'amashingiro akitwara atwara umugambwe. Hari ibihugu dufise umwe, hariho n'abatatoye bavuga bati nabuze aho ntorera, kuko nk'uri muri Kamboje ateza kuja gutorera mu Bushinwa i Beijing n'amasahane mu ndege, urumva ntiyogenda gutora. Aca avuga ati ngende umugumyabanga, raba n'impuzu ndambaye yarayikoresheje hariya nyene, aca arondera impuzu y'idarapo ry'umugambi muri Guruge ni logo, agaca akoresha, agaca agenda, agaca yambara. Bati wambaye iki? Nambaye Barcelona. Ninda bimenye, nta numwe bimenya, nta numwe bimenya. Niteka Imana ibahezegere rero, murakoze. Tugire CNDD-FDD. Salam. 6 minutes bazoba batanguye ico mugenda. Mana yacu, Mana y'icyubahiro, twongeye kurenguka mu nyonga zawe, tugushima mu mwanya wose twabanye nawe, wabanye natwe muri bino biganiro, kandi tugiye kuva hano, turagusabye Mwami ujyane natwe, maze igihugu cyacu naco ubandanye kwihunda imigisha n'imihezagiro. Hezagira igihugu cyacu c'Uburundi n'Abarundi bose, hezagira n'iteka umunyamabanga mukuru wacu mwiza CNDD-FDD n'abagumyabanga bose, maze Mwami Imana tugenderane ibizova muri seni kugira ngo intsinzi itahe iwacu mu bagumyabanga. Nuko rero ubane natwe muri byose, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo twisenze, amen. Uyu yasenze ntiyitoje, kubera iyo yasenga iyo yaritoje avuga ngo naje ngo usengere Mana nzoshikirwe. Oya, sibyo twaje.